ke ya le dumedisa lebitsong la morena wa rona le Jesu Kriste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho channel. Ke a le amohela kaofela batho ba mo kanaleng e ya Sesotho channel ya Narrowgate Sesotho channel. Ke a le amohela bana beso la amohelehile mo kanaleng ena. Ka letsatsi la kasheko re tlo bua ka meaparo e Modimo e kgahlang Modimo, hore ke meaparo e mefeng e kgahlang Modimo ngwaneso. Ke yone re tlo buisanang ka yona letsatsing la kasheko ya bana beso. And then re santsana re le mo ke tlo kopa hore re tlo ya lentsweng la Modimo ya ngwaneso re bale ka lebaka la hore re go jwetse ngwaneso lefatshe kaofela le thetsitswe ngwaneso. Hona le sera e leng diabolo ngwaneso a ileng a wisetswa mo lefatsheng lena. So jwale o utlwile bohloko ka lebaka la hore yena le manyelo ya hae ha ba sana bodulo mo ko lehodimo. Ba ile ba theosetswa mo lefatsheng ba hloka madulo ko lehodimo. Ha ba sana le moya hore ba ka tshwarelwa ka lebaka la hore ba sentse. And then so ha bana nako, ha bana ha o sana moya wa tshwarelo for bona. So ba kwatile haholo diabolo ngwaneso e leng yana Satan o kwatile haholo. Ke ka lebaka leo o bona lefatshe le kopane jena, lefatshe ngwaneso le tubakane. Lefatshe ha o sana ho bona hore mang o ya pele or mang o ya morao, le ka tsela e ho aparuwang ka teng, ho jewang ka teng ngwaneso o kwatile ka lebaka la hore ntho a sa e batleng ke a hore a ye diheleng a le one. O batla ho bona lefatshe kaofela a ya diheleng le lona ngwaneso. So o kwatile ke ka lebaka leo a make sure hore o thetsa motho o molo mo ka bane re thetsitswe ngwaneso, lefatshe kaofela le thetsitswe. So ngwaneso mo o tlile ho tlo utswa le ho bolaya le ho senya, ke sona seo a se tletseng ngwaneso. Ke ka lebaka leo le bao a ba sebedisang ngwaneso a se hore wa ba rata ka lebaka la hore o batla ho ipona a tletse le batho diheleng ngwaneso, e leng mo ho lake of fire. Ke sona seo a se batlang ngwaneso. So re tshwanetse re chabe Modimo, re batle sefahleho sa Modimo, re llele Modimo ngwaneso ka lebaka la hore se ra se tletse mo lefatsheng la ka kwano, se ya thetsa ngwaneso, se thetsitse lefatshe kaofela. So re tshwanetse re itshwarelle ho Modimo ngwaneso. Re tlo bolela ka diaparo tseo di kgahlang Modimo ka lebaka la hore lefatshe hona jwale ho aparuwa ka tsela ya se lefatshe ngwaneso, ho aparuwa diaparo tsa Marine Kingdom ka lebaka la ho thetsiwa ke sera ngwaneso e leng yena diabolosi. So ngwaneso a re tjhabeleng mo Modimong bana beso, a re tjhabeleng mo Modimong. Ke gona fela mo re ka kreyang khutso ko teng. Hona bjanong re tlo bala palo ya lentswe bana beso mo ho 1 Corinthians chapter 12 verse 23. Yona e baleha so e re, mme ditho tsa mmele tseo re lekanyang hoba ha di na ho hloniphiwa, ke tsona tseo re di apesang ho hlonipha. Mme ditho tsa rona tse lempe ke tsona tse nang le hlompho e tlodisang. Ditho tsa rona ngwaneso tse re nana hore dimpe ke tsona tse tshwanetseng hore re di apese ngwaneso. Nka se ntshe matheka ka seterateng ke tsamaya ke apotse ke ntshitse matheka ngwaneso. Ke tshwanetse ke covere mmele wa ka, especially re le bana ba Modimo a re covere mebele ya rona bana ba Kreste. A re apareng ka tsela e kgahlang Modimo, re apareng ho kgahla Modimo, ho bontsha hore ka nnete re bana ba Modimo. Lefatshe le senyehile ngwaneso ka lebaka la sera. So gona jwale a re bulehe mahlo ka lebaka la hore Modimo o re bula mahlo bana beso letsatsi le letsatsi hore re lemohe hore ka nnete re thetsitswe kgale bana beso, e leng tau ya kgale ya e leng Satane. So a re tjhabeleng mo Modimo and re etseng se Modimo a se batlang ngwaneso, e leng ka ho apara ka tsela eo a batlang ka teng. And le dipelo tsa rona di phele di hlwekile ngwaneso, re hlweke ho tloha ka mohare le ka montle bana beso. Ya bana beso hona jwale re tlo boledisana ka hore bomme ba tshwanetse ba apare diaparo tse jwang bana beso, jwalo ka re utlwile lefoko la Modimo.
bomme ba tshwanetse ba apare mese e metelele ngwaneso ya ho fihla maqaqailane. Re tshwanetse re bonahale hore re ba Kreste, re tshwanetse re bonahale mo hohle mo re tsamayang, ho bonahale hore o mo Kreste ngwaneso. O se ke wa iphumana o apere e ka reng jwale wa lefatshe, no. And then o se ke wa iphumana o apere sesodi ngwaneso. O tshwanetse ha o tswa ka mo ntlong o se ke wa fumana sesodi mo diaparong tseo o di apereng ngwaneso. Diaparo tsa teng e tshwanetse be mose o motelele, e se mose o tshwarang, e se mose o ntshang body ya hao ngwaneso. E tshwanetse e be mose o motelele o movang ka mohara wona, le wena o ikutlwa hore wa move ka mohara wona, ho tjho hore mose o ka se ntshe letho ngwaneso mo mmeleng wa hao, ka lebaka la hore o tla bo move wena ka mohara mose wa hao ngwaneso. And mose wa teng ha o batle rekere, ha o batle phokoto, ha o batle ha o batle kunupi ngwaneso. O se ke ba re ke tla kenya kunupi ka mo morao, ngwaneso ke mose fela o motelele and o plain, e se style. Ha re apare di style ngwaneso. E tshwanetse e be 100% linen ngwaneso, ke yona tshwanetseng re apare bana beso. And then he le hore o nyaka more information ka linen, ka lebaka la hore hona le sister Musandiwa wa Narrow Gate ngwaneso. Kena mo Narrow Gate o bue le yena, o mo jwetse hore wena o batla linen ngwaneso. O tla o thusa ka yona, o tla o jwetsa halelele ka yona ngwaneso, le hore e fumaneha kae. Then o kgone hore o tlo kgona le wena hore o be o apare ngwaneso. And then hape ka lebaka la hore di linen tsena ngwaneso ke tse ngata, le mo di shopong o tlo nahana hore ke yona kante ha se yona ngwaneso linen ena. Ha re wa e sheba le wena o fumana ba ngwadile ka mo morao ba re 100%, kante ha se yona 100%, ba e kopantshe le di polyester, e setse e mixitswe ngwaneso. And then ha ona ntho ka e tshepang ya di shopo tsena. Ke ka lebaka leo re tshwanetse re reke 100% linen ngwaneso, plant based, ke yona tshwanetseng re reke bana beso. So yes, ke boletse he hore ha o nyaka information o ya ho mangwaneso. Ke yena sister Musandiwa, ke yena a tlo fang more information ka linen e ngwaneso le hore e fumane ya kae. Ke a leboha ngwaneso. And then ha o le mme o tshwanetse o re apara di long sleeve ngwaneso. Mose wa hao tshwanetse o bona le long sleeve ngwaneso. Ha re apara o fihlela ko elbows, ha re apara o fihlela ko elbow ngwaneso. Apara o fihlela mo matsohong. Mose wa hao tshwanetse o be o fihlela mo matsohong ngwaneso. And then re tshwanetse re phele re coverile dihloho tsa rona ka matsatsi ohle ngwaneso. Re covera dihloho tse ka lebaka la hore re batla dihloho tsa rona di tshwanetse di phele di coverile. E ka ba le re robala bosibu, re tshwanetse re phele re coverile dihloho. A re bale lentswe la Modimo mo ho 1 Corinthians chapter 11 verse, ke tla ithoma mo ho verse 5 le 6, ke tla fella mo verse 6. E re mme mosadi e mong le e mong ha a rapela le ha a profeta a sa rwale hlohong, o tlontlolla hloho ya hae, hobane ke ntho e le nngwe le ha e beutswe. Hobane e kare ha mosadi a sa rwale hlohong a hle a kutwe, mme jwale haeba ke ntho e dihlong ha mosadi a ka kutwa kapa a beolwa, a rwale hlohong ka hona. So mosadi o mong le mo tshwanetse a rwale bana beso. Re tshwanetse re rwale mo dihlohong tsa rona, ka lebaka la hore ha re sa rwala ka nnete ho tjho hore na o ka beola na. And then ho beola ho tshwarisa dihlong o le mosadi, o ka se beole o le mosadi ngwaneso. And le seo Modimo ha se thabele hore mosadi a beole mo hlohong. So ka lebaka leo lentswe la Modimo le re rwale mo hlohong. Mosadi o tshwanetse a etse jwang? A rwale mo hlohong ngwaneso, ka lebaka la hore ho beola ho mo hlabisa dihlong. And ka nnete ha ra tshwanna ho beola re le basadi, re tshwanetse re rwale ka
matsatsi ohle o robala o tsoa o ya kae tshwantse o phele o rwetse mo tlhogong. And then ha e ka bo mme fela e ya le banana ba sa nyadiwang e le gore o mokreste ka nnete o tshwanetse o phele o rwetse mo tlhogong o seke wa re e tlo nketsa motho mogolo. Ngwaneso o a rwala ka lebaka la o rata Modimo le ka lebaka la o hlompha Modimo. Rwala mo tlhogong ngwaneso o bontsha gore o ngwana wa Modimo. So ha o le ngwana Modimo o rata Modimo ka nnete o tlo yetsa melao ya hae, o tlo yetsa ka tsela eo a batlang ka teng ngwaneso. So bana beso ke tsona tseo ditaba tsa gore ka nnete a re apareng ka tsela e kgahlang Modimo ene re rwaleng re utlwile ya go rwala bana beso. So a re rwaleng ka nnete re rwaleng mo dihlogong tsa rona bana beso. And then e nngwe gape re seke ra re ka lebaka la gore go a bata ke Maria, ke nnete go a bata re kene mo Marieng. Ba bang ba rona ke gona re faceang experience ya Maria, mare Modimo o tlo re thusa ka lebaka la gore o ile a thusa ba bang ba ba fetileng ngwaneso le bona ba ile ba kena mo Maria and a ba thusa. Le rona Modimo o tlo re thusa bana beso ene re seke be ra re re ke kenya borugo ka mogare. Ngwana Modimo ha apare borugo ngwaneso, ha apare stofi, ha apare stofi se senyane or stofi se segolo ska re nna re ke kenye stofi se senyane saka ka mogare gore ke futhumale. Ngwaneso ha re kenye ditofi, ngwana Modimo ha apare stofi e ka ba se segolo or se se khutshwane or se se kae ha re di apare ngwaneso. Di-leggings anything sa o tshwana le seo a re di apare, or maybe wa re e re ke kenye tight skirt ka mo hara mosiona ha re kenye letho ngwaneso. Ha re kenye letho mo ho yona ngwaneso ka lebaka la gore Modimo ha batle anything ngwaneso. Dintho tseo tsa bo distofi tsa marugo Modimo ha di batle mo baneng ba hae ngwaneso. Jalo ka ke boletse gore lefatshe kaofela le thetsitswe ngwaneso, le thetsitswe lefatshe le ke ka lebaka leo o bonang bo mme ba apara marugo ngwaneso ba phisana le bontate, ke ka lebaka la gore lefatshe kaofela le thetsitswe ngwaneso. So re apara marugo re phadisana le bontate ngwaneso. E re ko jwetse ha se ntho e kgahlang yona eo bathong ha re tswe mo yona. This is abomination before the Lord. Mo Exodus Deuteronomy 22 verse 5 e re mosadi a ska apara diaparo tsa monna ene le monna a ska apara diaparo tsa mosadi. So ha ra tshwanna o apara diaparo tsa monna e ka ba ka tsela efe kapa efe. Lentswe la Modimo la re kgalemela gore ke abomination before the Lord. So a re tsweng mo dinthong tsa o tshwana le tseo bana beso ene re pheleng ka tšhabo le ka thothomelo pela Modimo bana beso gore re tle re bone Modimo. A re etseng ka tsela e tshwanetseng bana beso, re utlweng lentswe la Modimo ene re pheleng go ya ka lona. Ya bana beso e nngwe gape ke di-wiki ngwaneso ha di a tshwanela gore ngwana Modimo a apare wiki le ka ba ka letsatsi la mohlolo. O seke be wa re wa bata hlo ya ka utlwa go bata e re ke apare wiki. O seke be wa apara wiki ngwaneso, ngwaneng wa Modimo ha o batle wiki ngwaneso ka ba e nyane or e kgolo. O seke be wa leka wa re o e apara ka mogare and then gore o futhumale o beya tuku ka mo Modimo. O seke be wa e apara ngwaneso and o ska ba relaxa hloho ka lebaka la gore meriri ya rona ha e tshwane. Ho na le meriri e le kareng ya skripoto, ho na le meriri e le kareng e soft. So meriri e kareng skripoto ska ba re wa leka wa re nna e re ke shudulle nyana ke re relaxa nyana. O seke be wa leka ngwaneso wa ira seo ke ntho e sa batleheng. O no hlatswa moriri wa hao wa o kama ngwaneso wa lwa le ona o tla be wa loka ngwaneso. Modimo o batla o le natural o le ka tsela eo o leng ka teng ya ngwaneso. Hona jwale he re tlo ya ho bontate re utlwe gore na bontate bona ba tshwanetse ba phele jwang ka lebaka la gore or ba apare jwang jwalo ka e le bontate ngwaneso. Ba tshwanetse le bona re tsebe gore ka nnete ba tshwanetse ba apare jwang. A re utlwe mo lentswe la Modimo he ho
ho First Timothy re utlwe hore na yona e reng ngwaneso ka lebaka la hore le bontate le bona ba tshwanetse ba apare ka tsela e hlomphehang, ba tshwanetse ba apare ka tsela e babatsehang bana beso. Lentswe la Modimo mo ho First Timothy chapter 3 verse 8 e re bahlanka ba kereke le bona ebe banna ba kgabane ba bokgabane. Ere bahlanka ba kereke le bona ebe banna ba bokgabane, ba seke ba e le maleme a mabedi, ba seke ba hlanyetsa veine, ba seke ba batla leruo ka thetso, ba seke ba batla leruo ka thetso, ba boloke sephiri sa tumelo ka letswalo le hlwekileng, ba boloke sephiri sa tumelo ka letswalo le hlwekileng. Bontate ba tshwanetse ba ihlomphe e bo bontate ba bokgabane ba kgabe. Ntate re la tsamaya mola bontsha hore o ke ntate wa motse ene ke motho wa rata Modimo, o tshwanetse a bontshe a hlomphehe le yena a te hlomphe ntate ka lebaka la hore e tla be le ngwana Modimo. Ha tshwanela ho ba le maleme a mabedi, maleme a mabedi ke motho a leng busy ka mo le ka mo, a busy body. Ha tshwanela ho ba jwalo e le ntate, o tshwanetse a ihlomphe, ba boloke sephiri sa tumelo ka letswalo le hlwekileng, ba boloke sephiri sa tumelo ka letswalo le hlwekileng. Tshwanetse be bontate ba hlwekileng, ba ratang Modimo. Mo verse First Timothy chapter 2 verse 8 e re ke fela ke rata hoba banna ba rapele ka hohle, ba phahamise matsoho a masweu, ho se bohale le kgang. So bontate le bona o tshwanetse ho na le part eo ba tshwanetseng ba etse e le bontate, ho na le part eo ba tshwanetseng ba etse. E re ke fela ke rata hoba banna le ba rapele ka hohle, ba rapele ka hohle. Ha o le ntate ha wa tshwanela hore mme o tla rapela mose, le wena ntate o teng mo, you are part ya hore o phelele Modimo ka kgalalelo, o phelele Modimo ka botshepehi. A re utlwe hore na bontate bona ba apara jwang. Bontate ba apara di-linen ngwaneso, ba apara linen and borukgo ba linen, and ha ba tshwanela hore bo mo tshware maotong ho tshwana le ka tsela eo lefatshe le etsang ka teng. O fumana le tshwere motho a apere ntho nngwe ba re ke skin jean. So ha ra tshwanela ho apara dintho tse jwalo re le bana ba Modimo. O apara ha o le ntate o apara borukgo bo tlohelang ngwaneso, borukgo bo tlohelang, be reng ha bo apere le wena wa ikutlwa hore wa move ka mara bona. Thopo ya hao e ba thopo ya matsoho a matelele ngwaneso, and then o utlwe le yona hore wa move le yona thopo ya teng, and o ska ba etsetsa di-slash ka mo mathoko, ha etsetswe di-slash, and ebile ha ina meghabiso, ha ina kunupi, ha ina dipokoto. Sorry, o ska ba re o etsetsa dipokoto, ha etsetswe dipokoto ngwaneso, e phela e ntse e le ka mo, e ba straight cut fela, borukgo ba ba straight cut. Ke bona ke tsona tse tshwanetseng ngwana Modimo e leng ntate o tshwanetse a apare and then a bontshe hore ka nnete ke ngwana wa Modimo. So a re apereng ka tsela ya bokgabane bontate, a bontate ba apare ka tsela ya bokgabane, and then bontate ba ska ba apara di-shorto tse tlo fumana di le mo hodima mangwele hodimo kwana, o fumana a apere le skipa sa matsoho a kgutshwane a tsamaya mo hohle mo, ke bo nakedness bontate. Ha wa tshwanela ho le ntate o bo tsamaya o apere jwalo mo hara batho, especially le o ka ba ka mo ntlong ntate, ke bo nakedness. Ho na le bana, ho na le everybody ka mo ntlong, ha wa tshwanela hore bana ba hao ba bone bo nakedness ba hao ntate. O tshwanetse o cover mmele wa hao, o ska re a ka ba ke cleaner jarata e re ke apare so. Batho ba feta ka strata ba lebeletse ntate a le naked, bana ba bona ntate a le naked, everybody o bona ntate a le naked. Ke bo nakedness ntate, bo nakedness ba tshwanela ho bonwa ke batho kaofela, o tshwanetse bo felle ka moreng, ha ba tshwanela ho bonwa ke anyone.
So a re covere bontate, a re apareng hantle, a re ya dishopong a re apareng ka tsela e tshwanetseng bontate, re se ke ra re nna ke ntate mose, nna ke na taba. Ho na le taba ngwaneso, ka lebaka la hore he Modimo a o shebile o bona bo nakedness, and then bo nakedness bo ke bona bo Modimo a sa bo batleng. Ha bo batle Modimo bo nakedness ne bo. A re baleng Exodus 20 verse 26. O bone hore ka nnete Modimo ha batle bo nakedness, ha bo batle mo mothong wa ntate. Verse 26. Hello re ke yona ka lebitso la Jesu. O se ke wa hlwa a le tareng ya ka methati hore bofela ba hao bo se ke ba apoha teng. E re ke buelletse. E re o se ke wa hlwa a le tareng ya ka methati hore bofela ba hao bo se ke ba apola teng. Bofela ba hao bo se ke ba apola teng. Modimo ha batle bo nakedness ngwaneso, hore bofela ba rena bo bonahale, bo bonwe ke batho kaofela. Ha e batle ntho eo. O batla hore re covere mmele ya rona. Mmele ya rona tshwanetse e be mmele e coverilweng. So ha re sa covere mmele ya rona, ho tsho hore ka nnete re tsamaya re tsotse mo tseleng. And then batho ba re bonang bona ba reng? And Modimo yena he o reng? Ha re bona re hlobotse, ha re shebile o re sheba, ka lebaka la hore Modimo ha utlwane le motho a le naked. So a re ithuteng ho apara bontate, a re ithuteng ho apara le bomme, a re apareng ka tsela e tshwanetseng. And motho a se ka re ka lebaka la hore ke ka mo ntlong kana ka apara diaparo tse nyane ka bane ke ka mo ntlong, le o le ka mo ntlong apara covera mmele wa hao. Ha bana ba hao ba se ba bona the nakedness ya hao mme, bana ba tshwanela ho bona the nakedness ya hao. Ha hona motho a tshwanetseng a e bone. So se ka re ka bane ke ka mo ntlong fumana mme a dutse so dirope di le ka ntle, ha ra tshwanela bjao. Re tshwanetse re covere mebele ya rona ka matsatsi ohle. O se ke wa raya ke ka bane ke ka mo ntlong ke dutse le bana fela. So ho tsho hore bana ba shebile bo nakedness ba motswadi wa bona, and e leng seo se sa kgahleng Modimo. So bomme a re ihlompheng, a re ihlompheng bomme. Ke kopa ho bala verse enngwe ya bomme e ke jumpileng, 1 Timothy chapter 2 verse 9. E re basadi le bona ba apare seaparo se lokelang, ba itlhope ka boitlhompho le ka tshabo, e seng ka meriri e furilweng le ka gauta, le ha e le diperela, le ha e le meaparo e kgabisitsweng, empe e be ka mesebetsi o molemo, jwalo ka ha ho tshwanetse basadi ba ipolelang hoba ba sebeletsa Modimo, jwalo ka ha jwalo ka ha ho tshwanetse basadi ba ipolelang hoba ba sebeletsa Modimo. Ha o sebeletsa Modimo o tshwanetse ho bonahale hore sorry, hore ka nnete o sebeletsa Modimo. Ha wa tshwanela ho bonahala jwalo ka lefatshe. And then mo re a tseba hore for meriri e furilweng, re a tseba hore re le bana ba Modimo ha re fure meriri ne. Ha re bao ba fura meriri le ka digauta, ha re ikgabisi bile na re apare diaparo tse kgabisitsweng ka lebaka la hore bana ba Modimo. So ha re le bana ba Modimo re tshwanetse re phele ka tsela e kgahlehang, ka tsela e kgahlang Modimo. E se ka tsela ya selefatshe o fumana re ikgabisitse le meriri, re ikgabisitse ditlhoho tsena, re tletse digauta mo hohle mo. Ha re wa sheba re apere diaparo tse kgabileng. So diaparo tse ngwaneso ha di kgahle Modimo, a re tsweng mo tsona. Ke a le rata bana beso, ke fihlile mo bofelong, ke a le rata haholo. A Modimo a le hlononofatse, re tshwaraganeng ka lerato, re apareng kobo ya lerato bana beso, and re be mmoho mo semoyeng. Ke a leboha bana beso, ke le rata kaofela.
Amen.